Qanga qulleq aniguiniarnermi pingaaruteqaqaaq. Qulleq ukkusissamik sanaajuvoq orsumillu ikummateqartarluni. Innerup qaminnginnissaanut paarsisut taaneqartarsimapput taqqissuuserisut. Der var børn, der sultede, der var børn, der blev forsømt på anden vis, og der var rigtig mange seksuelle overgreb på børn. Vi var en gruppe mennesker, som var vældig oprørte over så lidt debat, der i virkeligheden kom ud af alle de her sager. Så vi arrangerede en kæmpe stor demonstration, og over 1000 mennesker samledes i Nuuk for at demonstrere og sige nok er nok under sloganet "Meeqqat inuunerisut, bedre børneliv". Vi har via Villumfonden fået 10 millioner kroner, foruden vores landsindsamling på 1 million kroner, til at etablere et rejsehold, som rejser rundt og sætter fokus på de her ting, og som er i byerne i 2 til 3 uger. Tikilluaritsi. Assaat nuanneqaaq unnummut qilanaaqaaratta uagut Parnannguarlu, kisianni aamma nalunngilara taqqissuuserisut aamma qilanaaqaaq. Taamaammat. Unnuk nuannersuaq. Yes. Jeg tror også, at den her side skal være udad. Tredje forsøg. Uanset hvad. Gråbøger. Det ser sgu da fuldstændig forkert ud. Lidt mærkeligt. Hold kæft, mand. Gider godt ikke sætte en plade på. Nej, nej. Tak. Vi har indkøbt tre 20-fods containere. To af dem bygger vi sammen, og det er vores arbejdslokale og undervisningslokale, når vi er afsted. Vi ankommer til en by, og vi sætter containerne op, meget gerne centralt i byen. Så laver vi kaffe, serverer kaffe og te for interesserede borgere. MIP tror på, at vi som voksne har et medansvar for alle børn, der vokser op i det samfund, vi bor i. Og det er vigtigt for os, at man tager det til sig, det medansvar. Så vi vil rigtig gerne arbejde på at få folk op af sofaen og til at gøre en forskel. Nu er vi ved at gøre containerne klar og gøre dem lidt rent. Det trænger de til. Og så skal vi holde de første møder i morgen og åbne hus. Undervisningscontaineren, lokalet, det er så småt ved at være klar. Så vi glæder os bare til, at vi kan invitere indenfor til en kop kaffe. Og børn kommer ind og besøger os, og vi spørger dem om, hvad et godt børneliv er, og så tegner de en tegning til os, som vi så udstiller i containeren. Suliniutitsinni inersimasut meeqqanut nammineq kajumissuseq aqqutigalugu suliniuteqalernissaannik kaammattorusuppagut. Namminerlu sunik susassaqartitsisinnaaneq isummersorfigalugu. Yay! Og vi kommer til at se det. Yes. Illoqarfinni tikitani inersimasunut taqqissuuserusunngorsuttunut kikkunnut tamanut ataatsimiititsisoqartarpoq. Pikkorissaanerit paasititsinermik, oqallinnermik eqimattakkuutaartumillu sulinermik ingerlanneqartarput. Illoqarfiup piviusumik inissisimanera qitiutillugu. Det er vores fjerde by, vi besøger. Vi har to kurser her i byen, og de er allerede helt fyldt op, og vi har ventelister på begge hold, og hvem kan være imod et bedre børneliv? Med de voksne, der taler vi om børns rettigheder, vi taler om børne- og ungelovgivningen, og vi taler om det at gøre en forskel. Konventionen om barnets rettigheder er meget generel. Det gælder i rigtig mange lande i verden. Og indimellem kan det være svært at sætte det i relation til noget, man lever i. Altså i ens egen kultur og de traditioner, man nu selv er vokset op med. Og der prøver vi at gå ind og prikke lidt til de traditioner, netop med barnet i centrum. Aatsaat immaqa inersimasut qulingiluassaat oqarpat. Taava qulissaat oqarpat qulingiluallu oqarnikuunitsinni. Taava soorunami meeqqataassuugut aamma alliartornermini eqqaamassaqqaarpaa. Tupannalaarpoq eqqarsaatigalugu ila taama susassaqartigineq soqutiginaranngitsiginnaq. Kisianni taama. Tassa tamakku allanngortinniassammiinnerpaa. Nalunaartussaatitaaneq ila tassani ukungaasiimma. Takusaqarutta ilisimasaqarutta taava nalunaarutiginissaa. Amerlasoorpassuit takusarpugut ila tassani. Ullup ingerlataani amerlasoorpassuarnik takusinnaasarpugut ingammik soorlu Nuummiilluni, meeqqanik inersimasunit, imertunik. Imaluunniit Putumaartumik Alakortumik takusinnaasarpugut inuusuttuaqqanik immaqa 15 missaani ukiut. Kisianni nalunaarutigineqarpoq. Assersuusiuinnarluta una qanigisaavattaarpara soorlu, qilernaat taamna unnuakkit, Tagigulaarikku upaavarnissaa. Uanga upaavarnissaa qanigisaavattaartugut, taanna nipangiinnartoortarpugut, taava taanna ileqquliuliinnarpattaarippugut, pinngitsoornagit upaavarnissaagaluarput, taavali nipangiinnartarluta. Taanna erseqqikkaarujussuaruk. Tassani pissusertaa allanngortissinnaanissaa akisussaaffimmik tigusisartuaaleqqinnissaq tassani tamaasa immaqa. Qanoq pinerpoq inuiaqatigiinni ila pisuutitsisarnerput. Pisuunertut nutaarsiassalluni taanna pisummat taamatut pisoqarpoq. Imaluunniit kommuniuni qisuarianngitsoorpoq ila. Sorpassuit susassaqatigiinnermik tammartitsileraangat taanna. Uanaakkajuttarpugut, qananngikka oqarfigilaarpakka inuiassagini mersortinnukarsi uagut takusinnaakka. Analik, ileqqoqqaat aliliormi qangalilialiipparput taanna. Ilaqulanngikkiga. Qananngikkiga. Tarnip pissusaanik ilisimasaqartup Naja Lyberthip oqaluttuaraa qanoq innarliineq toqqissisimannginnerlu uippakajaarnermik tarnikkullu erloqinermik aamma siunissaq ungasinnerusoq isigalugu kinguneqarsinnaanersoq. Kiisalu aamma qanoq meeqqap inersimasumik tatigisamik ilaqarluni eqqissisimanermik toqqissisimanermillu misigisaqaruni inuunermut isiginnittariaasianut sunniuteqarsinnaanera meeqqallu ineriartoqqinnissaanut aalajangiisooqataasinnaanera. Puullaaqisut meeqqat. Meeqqat. Atuarfimmiluunniit malunnarsinnaasarpoq soorlu kitaaniluunniit soorlu. Akissarsiviup nalaani meeqqat puullaaqisut. Atuariartorlutik. Atuartikkuminaattut. Sianiuteqarfiit ammalereersut. Suna tamarmi ammappat. Ilikkarsinnaaneq, uunga pisinnaaneq ernakusoortorujussuuvoq. Meeqqat puullaaqisut takuneqarsinnaareertarput, eqqissisimarpiarnatik qasuk, anersaartornerat sukkalaarluni. Ataavartumik puullaaqiinnalerneq tarnikkutimikkullu. Tuluttut taasarpaat posttraumatisk stress disorder. Imaluunniit posttraumatisk stressproblematik taanna, tassa ataavartunngornera. Aallaamajalluni, ajortussamik eqqarsajalluni, annilaangajalluni, imaluunniit kamaqqajaanerullugu, akuleriittumilluunniit. Imaluunniit inuuneq allanngulaarpat. Ajortoqajalluni. Imaluunniit aallaamajalerluni. Qisuariarujussuarluni. Puullaaqinermi, ila ajornartorsiornermi, una silarlertaa aqutsinera millisarpoq. Uku inummut aqutsinerulersarput. Soorlu pissutsit anniarluni. Imaluunniit aallaamaqqajaarluni nalullugu soorunami aamma taamaattumik. Susassaqartitsinerit assigiinngitsut soorlu arsartitsinerit, arpatsitsinerit, timikkut aalatitsinerit assigiinngitsut illoqarfigisamit. Soorpianngitsutut isikkoqarsinnaagaluarpoq kisianni meeqqamut sunniuteqartorujussuusarput, soorlu qasukkartitsinermi pisaramik soorlu. Meeqqat puullaaqisut assersuutigiinnarlugu kinguaassiuutitigut atornerlugaasuusimasinnaapput. Imigassartorfiusumik peroriartorsimasuusinnaapput. Imaluunniit annersaaffiusumik peroriartorsinnaasuusinnaapput. Pikkorissarnerni aamma ileqqorisat meeqqallu pisinnaatitaaffii qaqugukkut kattutsinnissaat ajornakusoorsinnaaneri eqqartorneqartarput. Inooqqaarnermini soorlu atsiussisarneq aamma ilaatigut atortorujorujussuuarput. Immaqa tamaappajaat atsiussaavugut. Taava ilaatigut tassani aamma Meeqqat killissaannik qaangiisarpugut immaqa ajortumik eqqarsaateqanngikkaluarluta. Meeraq pisussaaffilersortoorsinnaavarput una atinnguit taamaaliortarput aamma illit taamaaliorniarit. Imaluunniit soorlu, taava una nukappiaraq. Oqallisissiaq nukappiaraq arfineq-pingasunik ukiulik. Ulluni pingasuni atuanngilermat ilinniartitsisuata angajoqqaavinik atuartannginnera pillugu paasiniarpaa. Taava angajoqqaavisa oqaatigaat nuliaraa, tassa imaappoq atsiata nulia. Napparsimalluni toqujartornerani nukappiaraq peqataasariaqarmat atuarneq ajortoq. Nukappiaraq nuliaraa tassaavoq arnaq utoqqaq, taassuma uigigaluaq nukappiaqqamut atsiunneqarmat. Taava nukappiaraq pisussaaffilersorneqartarsimavoq atsiata pisussaaffigisarsimasaani. Tamanna pissusissimasoornersoq ilissi oqallisigissavarsi. Nukappiaraq arfineq-pingasunik ukiuni, ullut pingasut saniorniarneqartartuavat. Aappaassini akuerinanngeqaaq nukappiaraq pisussaaffiani alivarpikkugaasini angajoqqaasut arsaartornera alivarartornissaannikkugaasini. Arsaartuinnartugut. Oqaannartugut illit nuliattoqulappu najuuppiinia. Aliinnaalu. Kisianni inuiaqatigiit imatut ileqqutoqqagut suli imatut attatsigivugut. Qanigisagut nunaqqatigut arlaat toqulersut alakkartarpugut napparsimasoq. Meerannguaq taanna immaqa ullut pingasorsuit atuanngitsoortinngikkaluarlugu alakkaasinneqarsinnaavoq. Atsiussisarneq aamma suli pingaartittarparput taavalu qanilaarnermi nunaqqatigiinni ilaqutariit immaqa akimorlugit qanilaarsinnaanermut pilersitsisarput. Ila imatut qallunaanngortigisinnaanngilagut, immaqaluunniit allamiut sunnertissimasinnaatiginngilagut, nunaqqatigulluunniit napparsimasut naggammik inuulluaqqujartornissaannut, tamatta inerterneqarluta meeraagut utoqqaaguttalu. Ila kulturitsinni ilaasorujuuvoq atsiunneqartarpugut, atsiussoqartarpoq aamma taanna tammarnavianngilaq immaqa qanittukkut. Soorlilerpakka, soorlilaarnikkutit, assilianngilakku una erninnut. Ingasappartartortu assilianngilakku taava soorlilaarnikku. Taava kisianni soorlilaarnikku. Taanna ingasappartartuani. Atsiussaanngimmat taava soqutigineqarnani. Taamatut. Ilaatigut taamatut pisoqartarpoq. Naak meeraq naak taanna ila mikineranilli kinaassuseqarnissaminnik pisinnaatitaaffeqaraluartoq kinaassusilersortarparput. Taamaattumik eqqartuugallarsorujussuuvoq taanna, kulturitut soorunami aporfeqalaarpoq. Kisianni meeqqat akerleritsilersinnaanissaannik aamma aqqutissiuuttarpagut ilaatigoorluta kulturitut aqqutigalugu inersimasut. Eqqarsaatigillualerlugu taamaakkami. Pitsaaquteqarpoq ilaatigut netværkerput tassa attaveqaatigut ilaquttagut amerlisarput ilaquttariaqartaratsigit taakkua ila. Reservinik angajoqqaaqalertarpugut immaqa taamatut oqaatigalugu. Kisianni aamma Nuummi isumasioqatigiinnermi saqqummiunneqartoq ilaa taanna. Taannarpiaq sammineqarami atsiussisarneq. Ilisimatusartut ilaat paasisimavaa allaat imaat atsiussisarneq kimeqartigisinnaasoq. Ila meeraq atuarlioraluartoq angajoqqaamininngaanniit sumiginnagaagaluartoq. Kommunip paasinngitsoorsinnaavaa peqqutigalugu ukua atsiakkut, atsiussinikut, taanna meeraq paarilertaramikku. Angajoqqaat paarisinnaannginnassuk. Taava paasinneqanngitsoortarpoq pisortaninngaanniit meeraq taanna angajoqqaamininngaanniit paarineqarsinnaanngitsoq sumiinnagaasoq. Taava maannakkut sammilaassavarput taqqissuuserisut, taqqissuuserisut tassa ilissi naammassigussi taqqissuuserisutut taaneqassasut taaguuteqalissaasi tassaapput taakkua najukkanik ataasiakkaanut aamma nuna tamakkerlugu piumassutsiminik sulinermikkut maligassiuisut. Eqqaallattaareeripput MIP-imi uagut pingaartitarput nammineq piumassutsiminnik sulineq. Aamma taanna annertoorujussuarmik allanngueqataasinnaagami inuiaqatigiinni taamatut amerlanerulluni. Apeqquliusuppara, nammineq piumassutsimik sulineq qanoq nassuiartariaqarpa? Akeqanngitsumik aningaasarsiutiginnagu sulineq tassa piumassutsimik sulineq. Tamatta sunniuteqarsinnaakuttoorputit, aamma illit sunniuteqarsinnaakuttoorputit, suliniuteqaruit, assersuutigiinnarlugu meeqqamut kinguneqartitsisorujussuusinnaavoq, puullaaqinera millisinneqarsinnaakuttoorpoq, susassaqartitsinera assigiinngitsut aaqqissuiffeqatigiigukkit soorlu timersortitsinerit, asimeeqatigalugit assigiinngitsunilluunniit suliaqalaarlutit. Soorlu assersuutigalugu Aasianni assersuutigeriarutsigu upernaaq pilersaaruteqarpoq. Tasiorlutik aqqusineq ingerlaaqatigiinnissaminnik. Meeqqat misigisaqartikkusullugit ataatsimut aamma inuppassuullutik tasioqatigiinniarlutik. Illoqarfitsik kaajallanniarlugu. Soorlu taamaattut ila uatsinnut inersimasunut annertoorsuartut isikkoqanngikkaluartut kisianni meeqqanut ataatsimoornermi pilersitsiviusimassaaq, inersimasunut qanilaarfigineqarsimaneq sorpassuillu tassani pilersimassapput. Soorlu meeqqat sullinneqassappata taava taqqissuuserisut ilinniagassaat aamma pingaartuuvoq una. Qanuttut meeqqat inuusuttuaqqallu qasukkarsarniarneqassappat, qasukkarunik puullaaqqigunnaarunik, aatsaat tassani ineriartorneq, inuunerinnerulerneq pissammat. Uagut susoq annertoorujussuusarpoq soorlu ilaqutariinneq, nerup iluani toqqorsimaarsinnaasaratta taava nammineq susoqqut saqqummernialeraangatigu, immaqa sungiusimavallaarnagu pissanganartarsinnaagami. Taava massakkut uanga pisariaqartippara soorlu kutaartoqattaarlugu soorlu uanga immitsinnut ilisaritilluta qanoq ateqarnerluta. Uanga Naja, illit oqassaatit. Taava taamaalioqattaassaaq kutaartoqattaarluta. Naapeqattaarluta. Kutaa, Naja. Aallaqqaataaniissagukku meeraaninniilli soqutigisarivakka naasut. Imatut misigissuseqarfigisarakkit soorlu nalunngissuseqatsigiilluta soorlu nalunngisakka taassuma aamma nalunngikka. Taamatut taakkua qalipaatit Sikkernerisualummi tummannaveersaarlugit meeraallunga ingerlasarnikka eqqaamavakka. Ole, ole. Imatut ilassarsiortarnikuunngilanga meeqqanik nunamukaqateqarusullunga kisianni nunamut pisunninni naammattoortakkakka meeqqat. Nalukkiarsimasut imaluunniit uani qanittunnguami nunami aneertut. Tamakkua naapisimaartarneranni malugisimavakka soqutiginnittut. suunuku nutsussimanerikka qanoq atorneqartarnersut, taava nassuiaattarpakka. Aperisarput arlaannik ilaarusunnerlutik akuerisarpakka. Aajukku. Ukua nutsussinnaavakka. Ugguuna killillunga aamma imanna nutsunneqarsinnaapput. Takussa. Aajukku aamma qajaasaat. Ukua nerisissiornermi tiiliornermilu atorneqarsinnaapput. Nangua. Aamma paarnarpassuit. Assaqivi paarnat. Kina paarnartarniarpa? Aa, paarnat. Taava paarnartaatit immikkoortitussagaluarpatit, aa? Suu. Nuannertartorujussuuvoq sualummik paasinnikkusullutik soqutiginnillutik ornikkaangannga, tuniniaasarama aamma kanani nuttutannit, apersoriartoraangannga nuannarisarpakka taamaammat, sunniutigisinnaasaat tamaasa tunniunniarsarisarpakka. Nuannertorujussuuvoq. Vi har en del kursister, som er fagpersoner, som arbejder med børn og unge i forvejen. Og så har vi en masse borgere, der er interesserede. Så på den måde, så blander vi vores kursister rigtig godt, at det både er helt almindelige borgere, det er forældre, og det er fagfolk. Og på den måde, så kan vi få rigtig meget ud af det for alle parter i virkeligheden. Massakkut 40-nik ukioqarpunga kisianni 38-nik ukioqarlunga ukiut marluk matuma siorna qajamut ikeqqaarpunga. Taava taamanikkut nangialaariarlunga sungiukkakka nuannersisippara. Taavalu sungiutileriarakku, pingaartissimavarput meeqqat ilaasarnissaat, uanga meeqqakka allallu meeqqat. Taava aamma pingaartissimavarput meeqqat ilaasortat akeqannginnissaat. Taava tunumut ingerlaqqaalaassuutit. Uku uunga saallimapput. Fatimatut paarisarpaat, taava ugguuna tigullugu. Aallaqqaammut pingaartittarparput qajamut ikigaangami, qajaq orfarittarnera imatut sungiutissagaa, taava eqqaani naloraarluta paarisarparput. Taava eqqussorsinnaanersoq misilittarpoq imatut qajaq uertaqattaartillugu. Kinngorpiarneq ajoravit. Selvom vi ikke er politikere, selvom vi ikke er politifolk, så kan vi godt arrangere en dag med rundbold. Der skal så lidt til at skabe en positiv oplevelse. Men vi gør det tit til noget meget stort og noget meget tungt. Aallaqqaataanilli eqqaamallugu peqatigiiffiusariaqannginnassi. Ja. Ileqqorisorujussuugatsigu ilaa kalaallit arlaannik tunileraangatta bestyrelsilersorluta, siulersuisorpassuit. Kisianni sammisaqartitsineq meeqqanut peqatigiiffiunngikkaluarluni. Imaattoq. Soorlu Aasianni taamanikkut rundboldertitsinikuupput. Paamiuni taamanikkut ukiuugama sisorartitsinikuupput. Unaluunniit silamiinnguaq malunnarpoq ila soorlu ersarissaataasoq. Kisianni massakkut assersuutigiinnarluguluunniit aallarniusigiinnarlugu itisuumik anersaartarneq uanimmut aamma ilikkagassaq. Qerattaariassillusi. Taava naarsi malugisinnaavisiuk? Soorlu inissippalluttoq soorlu. Tassanngaanniit anersaartorsinnaallusi. Naarsi soorlu naartusersuaq. Naa. Soorlu ila stressaq meeraaqqat atualersimanngitsut soorlu pingasuniit arferngup tungaanut ukiullit. Nassuiaatissallugu qanoq anersaartornissaat nalunartarami. Taava sakkussaq ilagisinnaavaat. Inuunersaartuaqqaarlaat. Aamma angineqqisaatsinnaavimmaaq una. Ja, timiti atuutigalugu taava qasupparsaat. Nuannernerlu. Aa. Iluaniippugut. Taava piareerussi aamma aamakua. Pinngitsoornasi aamma. Food, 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 food. Tassa massakkut eqqartueqatigiippusi. Kisianni pingaarutilerujussuuvoq allalaarsinnaanissaa, isumaqatigiissaasut kinaallattussava. Ja, assersuutigalugu pilersuisumut immaqa imermik tunniussinnaavugut ila, imatut imatullu aaqqissuerusukkuit tapersiisinnaavisi. Ja, tassani soorlu una oqaatigisami uanga soorlu siunnersuutigisinnaavat, mertertiniinnaq tunngaasappat aamma uaninnga soorlu inuusuttuaqqani aamma. Ja. Inuusuttuaqqani una qatsunaasoqartarnerasuuti orienteringsløb. Taanna aamma angiusunnaraluaqaaq soorlu orienteringsløb. Eqqaamassavarsi ilissi ingerlatissavarsi tallimanngorpat. Soorunami ikiussinnaavoq kisianni. Kisianni ilissi isumassiaa. Qanoq tallimanngorpat pisaqartitsa? Qatsi. Ilissi. Tallimanngorpat arfineq-marlunut. Yes. Yes. Aftalt. Tallimanngorpat silagissaq. Taava qanoq isumaqatigiippugut? Orienteringsløb. Yee! Ilisimattuarnartoqartoqaara. Taanna oqaloqatigiittuarninni malunnarami piumassuseqartugut tamakkerluta gruppikkaarnitsinni. Aamma qaqitseqaliginnittarput neriuttuarneqarpoq.